Iọkwe, iọkwe. Ak koṃ ṃōñā ḷọk bwe kōjeañ en jino bwe en ṃōj, bwe kōjeañ en eṃṃakūt. Aikuj clear ijin in 19 jiṃa. Ak awa in ad eañ ej 8 jimattan. Jen kajjitōk bwe mimi ṃōn tok ñan ṃaantata. O, eṃṃan, Dallas, kwōn wōnṃaanḷọk wōt. Ak jej itōn iọkwe iọkwe im al ñan Bravo, Puerto Fuera im Damien, batchman eo. Uncle an Bravo. Tar bwe kiiō rainin iaikuj kiiō lukkuun erreḷọk wōt ñan liō ippa im lale kōttōbalbal ke ej ba ta. Ṃōkade kautiej. Ejako kiiō, kiiō make kōṃṃan pepe, ña iaikuj kajjitōk ṃokta. Eṃōj kiiō ñe ba, ejjeḷọk iọkwe iọkwe, ej rọọl, ejjeḷọk birthday, rọọl, iba, ekwe, goodnight aolep. Come on, kōjakotak. Bōlen kōjeañ kōṃṃane iọkwe iọkwe ad eañ ṃoktata ñan ri ḷōprak jiner eañ im rein jet me raar tok, James Jatid, o, koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami eañ kar itok. Ebuñ e kōjwōj, Mekarta, koṃṃool Irooj bwe etōprak. Kain eo me ear tok jān Likin ekwe, koṃeañ naaj ippān doon, aolep ro raar tok jān Likin. Renaaj ippān doon ṃōk kōmeañ en kōṃṃane iọkwe iọkwe ameañ, kōmeañ armej in Honolulu. Kiiō, ren karōk iaḷ. Oh my goodness. Double play. Double play. Koṃṃool. Thank you. Kune. Safe trip. Thank you. Happy late birthday. Thank you, sir. Only for me. Only for you. Bye bye. Bye bye, Steven. Steven, Steven. Give me a hug, guys. Give me a hug. Give me a hug, man. Give me a hug. Why? You're wet. Copy. Yeah. Music, music. I wish. Bye bye, my baby. Claro. Hey, thank you very much. Thank you very much. All right. Thank you. Eṃṃan, eṃṃan. Let's go walk. Bar juon alen kaṃṃoolol Anij kōn jota in eṃṃan kōn maroñ in bar koba ippān doon alen ruo. Juon raan eo eḷap ear jeṃḷọk ilo Bōḷaide eo. Im rainin jej kajjioñ kōjeṃḷọke Meri im jej āinwōt aolep iien ñe iien rot kein jej aikuj in iọkwe iọkwe kwaḷọk ad kaṃṃoolol doon. Im ñe ej kōnono etan, ej kōnono etan, kōnono etan Bravo. Bwe an bar jiroñ kōrā iṃaan bar Bravo rainin. Bravo im Damien. Ekwe, eḷap raṇ im ro jet. Ij dikdik kaṇe men kaṇe ak imaroñ ba koko in Hawaii. Iepin aelōñ ḷapḷap jān jei ko, jān kōmro jei ko Ṃajiri ḷọk ilo jatin im jein. Meñe redik ak jouj im bōk ilo ṃōṇōṇō. Ilo ad kar ruj pray ippān doon jota in im ba kandikdik kaṇ iọkwe, ekwe men kaṇe rej ḷorañḷọk wōt jota in. Jouj im bōk im pejjeki ñan ro koṃ meḷeḷe kake, eo koṃeañ ar itok jān peḷaakin Amerika. Eo bar juon alen, kaṃṃoolol Anij kōn jota in eṃṃan, im kōn koba in ad eñ ippān doon. Enaaj, jān kōmro Bravo, kōmjeel jei ko. Enaaj, kwōn make kiiō. Ba tu ke, ba tu kiiō ke ñan. Ña itōn wiakake riiñ ilo boñ jab. Ekwe bōlen, ta, iien birthday. Ña, kōjeañ ar iien birthday boy. Jej al ñan ḷadik ro mera. O, tar, tōmak, tōmak, ewōr jān ta ḷọk ñan ba, joḷọk bōd. Joḷọk, joḷọk. Ekwe. Eṃōj, kōjeañ. Ta ḷọk jab iien. O, ita. Joḷọk, joḷọk. Men eo ej ba ñan ḷeo, ñan ḷeḷḷap ro. O. Ekwe, iien in Anij, ḷeḷḷap raṇ. Ḷeḷḷap raṇ me raar itok jān Amerika. Ami eñ iien in. Ña, ālikin kōjeañ naaj al ñan birthday boy ro. Kile Anij ṃoktata. Kaṃṃoolol e kōn plan im karōk kein an ñan kōj. Āinwōt ke kōjeañ ej ioon doon ilo jota in. Eḷap an jeañ kaṃṃoolol koṃeañ kōn Ḷōmṇak in eṃṃan koṃeañ ar karōke. Bwe kōjeañ en kōṃṃane juon ad kajjepḷọk ippān doon ilo jota in. Āinwōt ke jej pād im ettoḷọk jān doon. Im iban meḷọkḷọk men in koṃ ar kōṃṃane ilo jota in. Bwe ij kab bar lolo ilo aelōñ eo ijoko jikin. Ejjab kōn āindein ak eḷap aō utiej būruō ilo jota in bwe ilo juon ḷōmṇak eo me elukkuun eṃṃan. Im ij bar kaṃṃoolol Irooj kōn an kar maroñ in bar lewōj jet ḷōmṇak ko reṃṃan ñan koṃeañ. Eñin kōjeañ ej ippān doon ilo jota in. Im kaṃṃoolol Leroy im Seiko. Im eḷaptata baaṃle eo an Seiko. Kōn jeḷā kōmeañ ej kaṃṃoolol koṃeañ. Ejjab bar Saito an Sina, bar ro nejin Jel. Bwe ebaj alikkar. Ekwe, koṃij bar reddik men kein. Ak rekanooj in eḷḷọk. Im men jeja. Ejjeḷọk ijekaṇ kōmeañ ej pād ie. Im kōmij lukkuun ḷap am lewōj am kaṃṃoolol koṃeañ kake. Im ilju kwōn ankilal bwe en eṃṃan jabdewōt. Ekwe kōmeañ ro lōñ ijoko kōmeañ ar tok jāni. Im jej kaṃṃoolol Irooj bwe mekarta ñe ettoḷọk ijoko. Ak eñin kōjeañ ej ippān doon ilo jota in. Men in wōt, bar ba juon alen, koṃeañ kanooj in eṃṃool. Say hi, YouTube. Say hi, YouTube. If you start now, you can get this. That's how much I have. I love you. God bless you guys. Thank you, Mama. Thank you. Happy birthday. Thank you. Do you guys accept? Do you guys accept? Huh? Happy birthday. Happy. Oh. Hello. Happy birthday, Jeraaṃṃan jiṃṃa. Happy birthday, Jeraaṃṃan, my son, bro. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Jeraaṃṃan. Happy birthday. Jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan. Babu. Babu. Happy birthday to you. I love you, Bravo. Jeraaṃṃan Damien. birthday. How old are you? Good boy. Good boy. Happy birthday. Wow. Yeah. Happy birthday, Babu. Happy birthday, Babu. Happy birthday, bro. I want Robux. Oh, okay. Please. YouTube. Hey. I see you there. Ekwe, alikkar ke birthday boy juon ej ba koṃro en wōnṃaanḷọk ñan koṃro. Ekwe. Aolep naan ko reṃṃan im retōprak, ekwe, erro ilo speech ko ṃaantak, iban ṇa tok aō kōnnaan bwe eñin jerbal wōt kōn awa. Ak elukkuun ḷap aō ṃōṇōṇō im bwe jen maroñ lo tūrin mejān doon im koṃṃool ro me raar kobatok ñan celebration an brother in aō im Jeiko. Im ejjeḷọk men in inaaj bar ba, ak koṃṃool aolep, jeraaṃṃan. Bubble, your turn. Thank you, everybody. Let's see, let's see, let's see. Koṃṃool rein me raar itok jān ijoko rettoḷọk, mekarta. Ilo ṃaḷo kōs pāl kōs. Ak ijeḷā ke koṃ ar katōk koṃ joñan wōt ami maroñ. Okay. Jen letok ñan Deacon Arti, jouj wōnṃaanḷọk im jar kiil iien in bwe kōjwōj jen jepḷaak ilo aenōṃṃan, ejjeḷọk men jabdewōt en waḷọk, ban iaḷ ko ad. Ṃaanḷọk im kōjṃaanḷọk im kōjepḷaak kōjeañ. Ak juon alen ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in. Kaṃṃoolol Leroy men, aer kar kakobaik kōjeañ baaṃle ko. Ña Arti nejin Alcina kab Nai. Ij pād ippān Ado. Likao ippān Ado. Meñe ejiṃ, elik iien eo adeañ kar ioon doon ak iien eo tōre kein me Anij ear karōk ñan kōjeañ, eo juon tōre me elukkuun aetok, kōjeañ bar ioon doon baaṃle ko. Im kōjeañ bar jepḷaakḷọk, meñe elōñ jet iadeañ raar maroñ kobatok ilo iien in ak jouj ej rọọl ippān doon im ej bar kakeememej er kōn kar pād ippān eoon in adeañ ilo tōre in me Leroy me raar karōk iien in aerro ippān. Ak juon alen iọkwe aolep kab iar wōnṃaanḷọk im kōjepḷaak iien in kōn jar. Jen jar kiiō. Kōm kūr ñan eok, Anij Anij, ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn rainin kōm ar rijḷọk im lo aiboojoj. Elōñ ṃakūtkūt ko kōm ar ṃakūtkūt ippān doon baaṃle ko. Meñe ej bar juon alen kobaḷọk ilo dān in jar ko an rikaki eo ameañ in. Ar jar kōn Leroy men, ro me raar kakobaik kōmeañ. Kōm jen kobatok ippāerro im jar kōn kōjwōj in pād in aerro mejkatto. Kōm ar bar kobatok jọteen in rainin ñan am ṃōñā ippān doon. Ejjab ṃōñā in kōjepḷaakḷọk aolep men ak ṃōñā in kōjepḷaak kōjwōj ñan ijoko me kōm ar itok jāni. Elōñ raar itok jān aelōñ ko am. Elōñ raar itok jān ilikin Honolulu. Kōmeañ jān am men. Im koṃṃool Anij kōn aṃ kar kūrtok kōmeañ ñan ijin bwe kōmin koba ippān. Kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kōjepḷaak kōmeañ. Rein me raar itok jān ijoko ilikin jeid. Im barāinwōt pād ippān baaṃle kein me rej pād ijin. Letok ḷōmṇak ko reṃṃan ilo ameañ pād ippān doon im ettoḷọk jān doon. Āindein Irooj, jar kōn iien in, ña ṃōj enaaj jepḷaak jān. Jar ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Amen, everyone. Thank you. Oh.